Gagauz dilin ana dili statusu var, ama hergünkü lafetmektä o az kullanılêr. Dili korumak davası kalkêr. Onun üüredilmesini annayışlı hem uygun lääzım yapmaa. Gagauziya üüretim bakanı Natalya Kristeva sayêr, ani eni programayı kurarkana enilik lääzım real durumu esaba almaa. Не секрет, и мы очень много об этом говорим, что Saklılık diil, hem biz hepsimiz bunun için söleeriz, ani baş problema şindiki programada gagauz dilin uurun real durumu esaba alınmêêr. Реальную языковую ситуацию. Kristevanın laflarına görä, uşakların çoyu okula giderlär gagauz dilini bilmeyeräk. Bu arada da ilk klaslarda ana dilini üürenärkana onnar gramatika zorluklarınnan karşılaşêrlar, çünkü dili sözlerindä kullanmêêrlar. Bunu soruşturmaklar çıkışları açıklêêrlar, angılarında analar, bobalar, üüredicilär pay aldılar, söleer Natalya Kristeva. В конце учебного года провели массовое анкетирование. Biz anaların, bobaların, üüredicilerin, üürenicilerin aralarında kocaman soruşturmayı geçirdik. O gösterdi, ani programayı zor hem üklü görerlär. Программу сложной и перегруженной. Gagauziyanın üüretim bakannıında inandırêrlar, ani şindiki sistemaya kritika yapılêr. Avtonomiyanın üüredicileri, bilimcilik temsilcileri alternativ programasını kararladılar. O iki yıl çalıştırılêr hem, nicä Kristeva söleer, ii tarafları belli eder. Позиция заключается не в том, что Biz sayêrız, ani istedikleri lääzım küçültmää hem esaba alarak gagauz dilin erini söz konusunda var olan duruma görä uşakları en ilk üüretmää, annasınnar gagauz dilini, çeketsinnär lafetmää da sade sora gramatikaya, okumaya, yazıya üüretmää. Письмо и так далее. Gagauz dili hem literatura başlankı klaslar üüredicisi Sofiya Rakovçina Kirsova küüyün Mihail Tanasoglu adına gimnaziyasından 50 yıldan zeedä çalışêr. Şkolada lääzım programa taa kolayladılsın. Avtonomiya yaşayannarı, kiminnän bizim seçim grupamız lafedäbildi, üüretmäk kurumnarında gagauz dili programasının uygunnuunu açıkladılar. Başka milletlerän uşaklar yaşêêr olsun zor, deyni onnar yaşêêr bilmesin gagauz dilini, ama bän nusu gagauz naţionalnostlıyım, bän bilerim onu islää. Bän sanêrım, ani diil zor bizim uşaklara. Biz evdä konuşêrız gagauzça, rusça konuşêrız, üürederiz uşaklarımızı. Kızım çok islää üürener gagauzça da, taa küçüktän beri ölä gider. Çocuum da diil prost. Yoktur işittiim, sölesin, ani zor ili naşey da. То есть biz evdä lafederiz, uşaklarlan konuşêrız, onnara kolay. Программа гагаузского языка доступна для детей. Gagauz dili programasını uşak başçasında uygun sayêrım. Nicä üürederlär, bunu severim. Uşaklar evä geldiynän gagauz dilindä türkü çalêrlar, türlü renkleri tekrarlêêrlar. Benim üç uşaam var, yaslaya gezerlär, da bän pek beenerim. Поэтому очень нравится. Üüretmäk programaların, proektlerin cümnä açıklamaklarında verer kolaylıı üüredicilerä, bilimcilerä, analara, bobalara, kär üürenicilerä dä kendi tekliflerini bildirmää. Eni programalar 2027-ci yılda çalıştırılaceklar. Svetlana Dimitroglu, İvan Kara, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Popaz.